Пурне те Ҫӗнӗ ҫулпа саламласа сывлӑх сунатӑп. Эфирта интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен союзӗн пайташӗ Василий Шадриков. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Василий Яковлевич, тепӗр икӗ уйӑхран Чӑваш Енри агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен союзӗ 10 ҫул тултарать. Ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Эсир ӑна хӑҫан, камсемпе, мӗнле шухӑшпа йӗркелесе янине калӑр-ха. Мӗншӗн тесессӗн эсир унӑн йӗркелӳҫисенчен пӗри, малтанхи ертӳҫи пулнӑ. 2000-мӗш ҫулсем иртсе кайсан уже ваттисем ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул ертсе пынӑ ертӳҫӗсемпе вӗсен специалисчӗсем тунсӑхлама пуҫларӗҫ. Ниҫта та пире пуҫтармасть. Никама та эпир кирлӗ мар. А вӗсем хӑйсен ӗмӗрне вӑтӑршар, хӗрӗхшер, хӑш-пӗрисем аллӑшар ҫул ял хуҫалӑхне аталантарас тесе тӑрӑшнӑ хӑй пурнӑҫӗнче. Вот 11-мӗш ҫулта Ҫӗнчапӑр уйӗнче ял хуҫалӑх выльӑхӗсен выставкине эпир ятарласа 60 ҫынна пуҫтартӑмӑр. Вот ҫав 60 ҫын хушшинче пирӗн пулчӗҫ ӗнтӗ тӑватӑ ҫак пӗрлешӗве пуҫтарса ярас тесе каланӑ ҫынсем. Фадеев Анатолий Павлович, ун чухне вӑл ӗҫлет-ха, Цивильский опытной станцин ертӳҫи. Ивантаев Петр Васильевич, 19-мӗш декабрьте унӑн 80 ҫул тултарассине пӗр тавра сӗтел ирттертӗмӗр. Иванов Николай Иванович колхоз стройобъединение ертсе пычӗ нумай ҫул. Вот тӑватсӑмӑр эпир. Кайран тата тӑват-пилӗк ҫын пирӗнпе пӗрле пӗрлешсе пулӑшрӗҫ. Март уйӑхӗнче эпир хамӑр пӗрлешӗве туса хутӑмӑр. Пӗтӗм районтан килчӗҫ. Шанманччӗ, хӑвӑрт 500 ҫынна ҫитетпӗр пуль тесе. Пур районсенче те хӑйсен организацисем пур. пӗрлешӗвӗсем. Ҫирӗмшер, вӑтӑршар ҫын. Пурте тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Халь уже йӗркене кӗрсе карӗ. Мӗн тӗллевпе тунӑ эпир ҫак пӗрлешӗве? Ҫак халӑхпа ҫӗрне упрас тесе вӗсен ӗҫне, пулӑхне тӗрӗс усӑ курас тесе эпир паян пуҫараттараппӑр. 10 ҫул хушши. Ну, ҫавӑнпа пӗрлех ваттисене эпир ӗнтӗ килте пуҫ усса ларма парас мар тесе тӗрлӗ ӗҫе хутӑштаратпӑр. Ҫамрӑксемпе ӗҫлеме, ҫамрӑк руководительсемпе специалистсене пулӑшма, район пуҫлӑхӗсене мӗнле те пулсассӑн хальхи йывӑр вӑхӑтра хамӑр шухӑшсене каласа пулӑшса пыма министрсем, ял хуҫалӑх министрӗсем, пире республика Пуҫлӑхӗ Игнатьев, халь Николаев Олег Алексеевич пирӗн ӗҫпе вӗсем килӗшрӗҫ. Пирӗнпе часах тӗл пулатчӗҫ. Олег Алексеевичпа анчах эпир вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ хыҫҫӑн икӗ раз уже тӗл пулнӑ. Эпир каланӑ шухӑшсене итленӗ вӗсем, халь те итлеҫҫӗ. Ҫавӑ пире вӑй парать. И ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ эпир наукӑпа, ял хуҫалӑх наукипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Ял хуҫалӑхӗнче малта пыракан предприятисене ҫитсе курман вырӑн та юлмарӗ ҫак 10 ҫул хушшинче. Пӗр 20-25 хут эпир ҫак 10 ҫул хушшинче сахалли ҫак хуҫалӑхсенче пулнӑ. Эпир вӗсен ӗҫӗсемпе мухтанатпӑр паян, саватпӑр. Но ҫавӑнпа пӗрлех халӑх, чӑваш халӑхӗ чакса пынипе, ялта пурӑнакан халӑх ӗҫсӗр юлнипе нумай ҫӗрте Вӗсен продукцине ҫителӗклӗ шайӗпе пуҫтарса вӗсене тулӑх пурнӑҫпа пурӑнма май памалли меслетсене ҫителӗксӗртерех усӑ курнипе эпир пӑшӑрханатпӑр. Нумай ҫӗрте пирӗн ҫак паян ӗҫлекен хуҫалӑх руководителӗсем пире итлеҫҫӗ, халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Чи малтан чи пысӑк хуҫалӑхӗсен ӗҫӗсемпе савӑнатпӑр эпир. Поповпа Ливанов Вӑрнарта мясокомбинатӑн мӗн пысӑкӑш агрофирма туса хурса чӑваш халӑхне мӗн тери чаплӑ аш-какайпа, сӗтпе тивӗҫтереҫҫӗ. Шупашкар районӗнче Шалеев хуҫалӑхӗ. Унта мӗн кӑна тумаҫҫӗ вӗсем, мӗн кӑна ҫӗнни ҫук вӗсен. Ҫӗрпе те пӗлсе усӑ кураҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Аш-какайне тирпейлеҫҫӗ. Беликова Евгения Алексеевна, Ольджеевский хуҫалӑхӗ, Новикова Альбина Борисовна Хӗрлӗ Чутайӗнче хуҫалӑх. Эпӗ Курчаткин Николай Григорьевича асӑна илсе хӑварасшӑн. Авангард, унпа пӗрле ӗҫлекен Федотов тата ҫамрӑкраххисем пӗчӗк хуҫалӑхсене аса илмесӗр хӑварас килмест. Ҫӗрпӳ районӗнче Гварди ятлӑ хуҫалӑх пур. Ӑна Сергей Петрович ертсе пырать. Вӑл хуҫалӑха кайса курсассӑн паян нумай вӗренмелли пур даже ваттисен. Красноармейски районӗнче Иванов Станислав Вячеславович Краснозорма хуҫалӑхне унти выльӑх-чӗрлӗхе мӗнле пӑхнине курсассӑн, вӗсен ҫӗрӗҫӗсене культурӑсем пӑхсан, механизаторсемпе калаҫсан, эпир ваттисем, конечно, паян савӑнатпӑр. Пирӗн вӑхӑт иртнӗ пулсассӑн та эпир вӗсене мӗнле те пулсан пулӑшас тесе тӑрӑшатпӑр. Но чи пуянлӑх пирӗн, чи пысӑк пуянлӑх чӑваш халӑхӗн вӑл ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул ӗҫленӗ чи паллӑ ертӳҫӗсем. Вӗсем пур районта та пур пирӗн. Пур районсенче чи малтан эп вӗсен хушшинче аса илесшӗн колхоз пуҫласа ярса, вӗсене ҫирӗмшер, вӑтӑршар, хӗрӗхшер ҫул ертсе пырса халӑх пурнӑҫне ҫӗнетсе, ҫамрӑксен пурнӑҫне мала ярас тесе шкулсем, магазинсем, клубсем, чаплӑ фермӑсем, ҫул-йӗр пур пӗтӗм халӑхӑн ҫурт-йӗрне тума пулӑшса, ачисене ура ҫине тӑратма пулӑшса, ваттисене пулӑшса. Вот ҫавӑн пек руководительсем пирӗн паян. Вӗсем чӑвашӑн маякӗсем тесе шутлап эпӗ. Эсир каларӑр, патшалӑхпа, ял хуҫалӑх министерствипе тата аслӑ шкулсемпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлетпӗр тесе ытларах мӗнле ыйтусем хускататӑр? Ну, ӗнтӗ чи малти пирӗн ӗнтӗ халӑхӑн пурнӑҫ шайне ҫӳле шая ҫӗклес пирки. Вӗсене ӗҫпе, чӑваш халӑхӗн малашлӑхӗ пирки кадрсем хатӗрлес пирки эпир нумай ыйтусем ҫӗклетпӗр. Медицина учрежденийӗсем, культура учрежденийӗсене пур енчен те ҫамрӑксене, хальхи ҫамрӑксене мӗн шкулра вӗреннӗрен пуҫласах хамӑра кирлӗ кадрсем хатӗрлесси пирки эпир ыйтусем ҫӗклетпӗр. Сельхозуниверситет, аграрный университет ученӑйсемпе министр Артамонов Сергей Геннадьевич пӗрле район ертӳҫисем шкулсен районти пур районта та темелле ятарласа агроклассем уҫни. Ҫав шкулсене ял хуҫалӑх предприятисем ҫыхӑнтарса ӗҫлеме пуҫлани. Студентсене практикӑна ярса вӗсене хатӗрлесси пуҫлани пире уже савӑнтарать. Шанӑҫ пур ку ыйтупа. Тепӗр ыйту вӑл, паҫӑрах каларӑм, Чӑваш ҫӗршывӗн ҫут ҫанталӑкне упрасси, шывпа пӗлсе усӑ курни тата нумай-нумай ыйтусем. Ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ эпир шухӑшлатпӑр, малашне пур районсенче те вӑхӑт ҫитнӗ коопераци, артельсем тума, халӑхпа пӗрле ял хуҫалӑхсемпе фермерсемпе пӗрле вырӑнсенче кооперацисем туса хӑйсем туса илнӗ продуктсене усрамалӑх хранилищӗсем пуҫтарса перекетлемелли цехсем туса халӑхӑн ҫӗрӗсене майласа пыма техникӑпа пулӑшма инкубаторный станцисем уҫма вӑхӑт ҫитнӗ. Тӗрӗспе халӑхшӑн. Халӑхшӑн айккинчен хамӑр ҫӗр тырӑ ҫитмесен айккинчен маларах йӳн хакпа тырӑ турттарса илсе килсе халӑха выльӑх усрама, чӑх-чӗп усрама майсем туса парасси патне вӑхӑт ҫитнӗ. Эпир шанатпӑр, вырӑнти власть Ӑна тата ҫӳле шайра ҫӗклемелле. Унта чи ӑслӑ-тӑнлӑ чӑваш хӗрӗсемпе ывӑлӗсене лартсан, халӑхшӑн тӑрӑшма пуҫласан пулать пурнӑҫ тесе шутлатпӑр. Василий Яковлевич, кӑштах сирӗн биографи пирки те ыйтас килет. Ман куҫ умне Шадриков тесенех темшӗн Елчӗк районӗнчи Тайпа Энтри тухса тӑрать. Эп тӗрӗсех шутлатӑп-и? Тӗрӗс, тӗрӗс. Елчӗк ҫумӗнче пирӗн ял Таяпа тӑрӑхӗсем те пӗр пирӗн Таяпа Энтри, Кӗҫӗн Таяпа, Аслӑ Таяпа, аякрах Лаш Таяпа. Вӗсем ҫав Таяпасем пӗринче эп ҫуралса ӳснӗ. 39-мӗш ҫулта Аслӑ Мӑнкун кунӗ мана анне ҫуратнӑ килте саккӑрмӗш ача. Икӗ сехетрен уже вӑл чуста ҫӑрса, кӑмакана лартса тепӗр ик сехетрен хӑнасене кӗтсе илнӗ уже. Вот ҫавӑн пек пулнӑ чӑваш хӗрарӑмсем ӗлӗк, пирӗн аттесем чӑвашсем. Вӑрҫӑ умӗн пирӗн тӑрӑхри халӑх ура ҫине тӑнӑ. Ҫурт-йӗр тунӑ уже. 35-мӗш ҫулта чи пуян тыр-пул туса илнӗ тесе каласа паратчӗ атте. Икшер тонна тырӑ салатса ҫӳренӗ халӑха. Ҫав тырӑпа вӗсем мӗн кӑна туман пуль, сутнӑ та, тепӗр ик-виҫ ҫула валли запас туса хунӑ. Вӑрҫӑчченех тыр-пул лайӑх туса илнӗ пирӗн республикӑра та, Елчӗк тӑрӑхӗнче. Вуншар центнер, вуникшер центнер. Эсир вӑрҫӑ вӑхӑтне те астӑватӑр вӗт, 39-мӗш ҫулхи пулсан. Эпӗ вӑрҫӑ юлашки ҫулӗсене пит лайӑх астӑватӑп. Чи малтан вӑл 44-мӗш, 45-мӗш ҫулсене ман уже ӑсра тӑрса юлнӑ. Чухӑн пурӑннӑ ун чухне чӑтма ҫук выҫӑ, чӑтма ҫук сивӗччӗ хӗллесенче. Улӑм сене чӑмӑртаса тимӗр кӑмакана хурса кӑшт кӑна ҫав кӑмака умӗнче пуҫтарӑнса ҫемйипех ӑшӑнса пурӑнаттӑмӑрччӗ. Сурӑх путеккисем, качака путисем ун чухне ӗне усрайман, хамӑрпа пӗрле Ҫулла эпир ӗнтӗ симӗс курӑк ҫине тухсан выльӑх пекех симӗс курӑкпа пурӑннӑ. Хамӑр ялта ҫичӗ ҫул пӗтернӗ. Атте 45-мӗш ҫулта кӗркунне таврӑнчӗ те вӑрҫӑран, виҫҫӗмӗш вӑрҫа утса тухрӗ вӑл пирӗн атте. Чирлӗ, чӑтма ҫук чирлӗ таврӑнчӗ, но все равно ӑна аслӑ конюха лартрӗҫ. Вот ҫавӑнпа вара эпир атте тата манран аслӑрах ик-виҫ аппапа тетесем аттепе пӗрле лашасем пӑхаттӑмӑр, пулӑшаттӑмӑр аттесене, аттене. Ҫуркунне 46-мӗш ҫулта атте мӗнле лаша витине витнӗ улӑма сырсе, ҫавна вӗтетсе лашасене ура ҫине тӑратса малтан тӑратрӗҫ. Вӗренпе ҫакса хурса, вот вӗсене ҫав улӑм пӗҫерсе парса, улӑмпа пӗрле сӗлӗ пӗҫерсе парса, пӗр уйӑх хушшинче вӗсене вӑл ура ҫине тӑратса ҫуракине кӑларса ячӗ. Но 46-мӗш ҫул питӗ выҫлӑх ҫул пулчӗ. Шӑрӑх ҫул. Ним те юлмарӗ темелле ӗнтӗ. Пучах пуҫтарса Пучах пуҫтарса ҫуррине колхоза завод туса, ҫуррине хамӑра хӑварма ирӗк пачӗҫ. Мӑян пуҫтарса хӗл каҫрӑмӑр вара. Ҫуркунне юр айӗнчен тухнӑ ҫӗрулми крахмалне. Вот ҫампа вара 47-мӗш ҫула ҫитсе курмӑр аран-аран. 47-мӗш ҫулта астӑватӑп уже пирӗн чӗри тӑрӑхри хуҫалӑхсем ура ҫине тӑчӗҫ. Эп астӑватӑп, Осавахийӗм Патреккел колхозӗ пирӗнрен аякра мар. Патреккел, сырӑн ял вӑл. Мӗн тери тӑрӑшса ӗҫлетчӗҫ унти халӑх. Ҫамрӑксем ӳснӗ малашлӑха шанса, выҫӑ пулсан та малашлӑха шанса. Елчӗк вӑтам шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑх институтне вӗренме кӗтӗм. Ӑна пӗтернӗ хыҫҫӑн 61-мӗш ҫулта эпӗ Гвардеец колхозра ӗҫлеме пуҫларӑм, Патӑрьел районӗнче. Унтан вара эпӗ Шупашкар районӗнче улма-ҫырла совхозӗнче вунӑ ҫул ӗҫлерӗм. Улма-ҫырла совхозӗнче вунӑ ҫул ӗҫленӗ ҫавӑнтанах вара мана ял хуҫалӑх министерствине министр ҫумӗ пулса илме карӗҫ. Унта виҫӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн мана Елчӗк районне, Елчӗк район парти организацине ертсе пыма ячӗҫ ӗнтӗ. Кунта эп тӑван районта сакӑр ҫул ӗҫлерӗм. Ун хыҫҫӑн тепӗр хут ял хуҫалӑх министерствине ӗҫлеме чӗнчӗҫ мана. Унта, тӗрӗссипе каласан, эпӗ ял хуҫалӑх министерствинче госагропромра 15 ҫула яхӑн ӗҫленӗ. Пенсине хӳнчченех. Пенсине тухсан вара хам пурнӑҫа тӑсрӑм. Выльӑх-чӗрлӗх, хӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе ӗҫленипе тата. Вот ҫакӑн пек. Кайран уже общество ӗҫӗпе. Халӗ вара Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ ял хуҫалӑхӑн тепӗр мухтавлӑ ывӑлне аса илес килет. Кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче социализмла ӗҫ геройӗ Василий Васильевич Зайцев ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Вӑл ертсе пынӑ Победа хуҫалӑх паян та районта кӑна мар, республикӑра та малта пыраканнисен йышӗнче вӗт. Ҫапла, эпир ваттисем паян хамӑр хушӑмӑрта Василий Васильевич Зайцева иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш йӗркере йӗрлесе пыратпӑр унӑн ҫулне, ҫул-йӗрне. Вӑл чӑвашӑн ял халӑхӗн паттӑрӗ. Чӑваш халӑхӗн паттӑрӗсем нумай. Но ҫӑкӑр ҫитерекенни, ял халӑхне ура ҫине тӑратаканни, ял халӑхӗн ҫурт-йӗрӗсене ҫӗнетес енӗпе нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсем хушшинче вӑл пархатарлӑ ҫын Василий Васильевич Зайцев. Вӑл 42-мӗш ҫулта вӑрҫӑра аванса таврӑнсан Мускав панче вӑл ҫапӑҫнӑ. Унта аманнӑ йывӑр. Кайран ӑна яла янӑ, уже вӑрҫа кӗрме паман. Вӑл мӗнле таврӑннӑ январь уйӑхӗнче, 42-мӗш ҫултан, ӑна тӳрех колхоз председательне суйлама хураҫ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӑл вӑрҫӑчченех уже ӗҫленӗ колхозра конюх пулса малтан. Унтан учетчиком, унтан бригадир пулса ӗҫленӗ. Пӗлнӗ ӑна халӑх. И вот килнӗ-килменех тепӗр куннех колхоз председательне суйласа лартнӑ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен 42-мӗш ҫулта эсир пӗлетӗр, 41-мӗш ҫултан пуҫласа питӗ сивӗ пуҫланса кайнӑ, юр час ҫуса лартнӑ. Кӗлтесем, ҫӗмелсем тӑрса юлнӑ юр айӗнче. Вӑл каласа паратчӗ, Эп ӑна пит лайӑх астӑватӑп, тӗл пулсассӑн. Мӗнле ҫав январ шартлама сивӗсен кунӗсенче ваттисемпе, ҫамрӑксемпе юр чавса, кӗлтесем кӑларса ҫӗрле авӑн ҫапнӑ. Канма пӗлмесӗр. Тыррине патшалӑха ӑсатнӑ, хӑйсене ҫимелӗх те кӑштах хӑварнӑ. А 47-мӗш ҫулта республикӑра пулман урожай илнӗ вӗсем колхоз Победа. 20 ытла центнер Ҫак колхозпа Ворошилов колхоз ятлӑ пулнӑ ун чухне. Вӗсем Аслӑ Пӑла Тимеш, Кушкӑ ялӗ, Хисемпел ялӗ, виҫӗ ял. Вот вӗсем пӗтӗм ҫӗршывӗпех чапа тухса тӑватӑ ҫынна Василий Васильевич Зайцева вӑл шутран ӗҫ геройӗ ятне парса вӗсене чыс тунӑ. Нумай бригадирсем, механизаторсем ӗҫченсене орденсемпе паллӑ тунӑ. Вӑл вӑхӑтра тырӑран хакли пулман. Вообще Чӑвашра ӗлӗк-авалах тырӑ пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Пӗтӗм вӑй-халне шеллемесӗр ӗҫленӗ. Ҫӗре шелленӗ, ҫӗре пӗлсе усӑ курма тӑрӑшнӑ, но май пулман. Вӗт эпир ӳснӗ чухне те суха пуҫпе нумай ҫӗрте сухаласа акнӑ. Алӑпа акса тунӑ. Ҫавсем пуҫран тухмаҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫавӑн пек руководительсене, ертӳҫӗсене, вӗсене халӑх нихҫан та манса каяс ҫук. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн, лашасӑр тӑрса юлнӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче, пӗтӗм халӑх, пӗтӗм хуҫалӑхсем кӗрхи ака сахалрах тӑвайнӑ. Ӑна вӗсем ыраш акмалӑх анчах туса илме пултарнӑ. А вот кӗрхе сухаласа хӑварма пултарайман вӗсем. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн вӗсем уборкӑна пӗтернӗ только сентябрь, октябрь уйӑхӗсенче вара хӗлӗпе ҫапнӑ ҫав пуҫтарса илнӗ ҫӗмеле хунӑ кӗлтесене. Ҫак вӑхӑт вӑл тӑсӑлчӗ 56-мӗш ҫулсем таранчченех. Республикӑра нумай хуҫалӑхсем вот ҫакӑн пек асапланса пурӑнчӗҫ. Вӗсен ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те пӗчӗккӗччӗ. 50-мӗш ҫулсенче те 55-мӗш ҫулччен пӗр гектартан республикипе ҫит-сакӑр центнертан ытла пуҫтараймастчӗҫ. Ҫӗрне те шӑйӑрса кӑна кайнӑ пуль ҫиелтен. Ҫӗрӗсене шӑйӑрса анчах алӑпа акса, алӑпа акнисене хамӑр та акнӑ ҫамрӑк чухне. Кунтӑк ҫакса-и? Ага. Тыррине комбайнсем пулман. Комбайнсем, чи пӗрремӗш комбайнсем 50-мӗш ҫулсенче курӑнма пуҫларӗҫ. МТС-сем тусан. Унччен жнейкӑпа вырнӑ. Ладно жнейкисем пулнӑ, ыттисемпе алӑпа, ҫурлапа ҫулса, кӗлте ҫыхса. Апла пулсан, пултаруллӑ, пуҫаруллӑ ертӳҫӗсем кирлӗ пулнӑ шӑпах Зайцев пеккисем, ҫапла-и? Вӗсен эпир ҫамрӑк чухнех шӗкӗлчесе тӑраттӑмӑрччӗ. Ку бригадиртан пулмас, ку эрех ӗҫет, ку халӑха йӗркелемес, кӑна часрах ылмаштармалла, ваттисемпе пӗрле пирӗн те чун ырататчӗ. Ун пек бригадирсем те пурччӗ, ертӳҫӗсем те пурччӗ. А вот Победа колхозӑн, Ворошилов колхозӑн ертӳҫисем пеккисем йӗри-таврара вот пулнӑ Гвардеец колхозӑн Долгов Михаил Герасимович тоже ҫавӑн пекех питӗ пысӑк колхоз туса хучӗҫ 60-мӗш ҫул тӗлне республикӑра икӗ колхоз. Победа колхоз 9,000 гектар ҫӗр, Гвардеец колхоз 8,000 гектар, 8,5 гектар ҫӗр. Вот вӗсем уже 61-мӗш, 62-мӗш ҫулсенче пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ хуҫалӑхсем пулса тӑчӗҫ. Василий Васильевич Зайцев патне таврӑнсассӑн тепӗр хут калатӑп. Вӑл хуҫалӑхра мӗн чухлӗ кадрсем республика шайӗнчен ӳсрӗҫ пуль. Геройсем тата пулчӗҫ республикӑра, вӑл хуҫалӑхра. Виҫӗ-тӑватӑ тата тепӗр герой пулчӗҫ. Свеклов, Василий Григорьевич, Панкратов. Паян та пурӑнать-ха пӗртен-пӗр ӗҫ геройӗ, ял хуҫалӑх ӗҫ геройӗ паян Панкратов. Вӑл Победа, ӗлӗкхи Победа колхоз территоринчен. Чӑнах та вӗт-ха, Василий Зайцевӑн тивӗҫӗ вӑл вӑхӑтри колхозсен аталанӑвӗнче калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн телевидени архивӗнче кӑна ун ҫинчен ӳкернӗ темиҫе фильм, сюжетсем упранаҫҫӗ. Суха туни, акана тухни, кантӑр акса ӳстерни, ӑна пухса илни, шыва хурса кайран тыллани, сӳс туни тата ытти те. Паянхи кун вӑл хӑйне евӗрлӗ пособи пек курӑнать. Хальхи ҫамрӑксем эпир кантӑр мӗнле ӳснине те пӗлместпӗр те-ха. Каласа парӑр-ха, эсир ҫавсене астӑватӑр-и? Питӗ лайӑх астӑватӑп. Кантӑр туса ӳстерсе йӗтӗнтен ҫу та тунӑ. Ӑна тылласа мӗн чухлӗ халӑха тӑхӑнтартмалли тумтир пуҫтарнӑ, ӳстернӗ. Патшалӑха савать тунӑ. Ӑна тылланӑ вӗт. Малтан ҫивӗч тылӑпа тылланӑ. А вӑрри вара, кантӑр вӑрри, пире ҫамрӑксене уже ура ҫине тӑратнӑ чӑннипех. Кайран вара Победа колхоз ҫак кантӑр ӳстерме вӗрентнӗ хыҫҫӑн пӗтӗм йӗри-таврари кантӑр ӳстерме вӗрентрӗҫ. Унтан тытӑнчӗҫ вара вӗсем ҫӗрулмипе питӗ малти пая пыма. Унтан кукуруза ӳстерме, сахӑр кӑшманӗ, выльӑх кӑшманӗ. Вара 60-мӗш ҫулсенче пуҫларӗҫ сухан. Сухан, сухан вӑрри, хӑмла ӳстерме пуҫларӗҫ. Кӑнтӑрти районсенчен чи малтан Победа колхозсенче, Гвардей колхозра пуҫларӗҫ хӑмла ӳстерме. Сачӗсем мӗнле чаплӑччӗ пур енчен те. Аслӑ Пӑла ҫинче шыв арманӗ туса ГЭС туса халӑхне ҫутӑ пачӗҫ электричество ҫутти. Колхоз вӑйӗпе. Колхоз вӑйӗпе. Колхоз вӑйӗпе. Вӑл ҫурчӗ халь те ларать. 64-мӗш ҫулта ӑна Шуршӑл колхозне ячӗҫ. Андриян Григорьевич космоса вӗҫсе кайсан Шуршӑл колхозне ура ҫине тӑратмалли тӗп задача пулчӗ Чӑваш Республикине ертсе пыракансен. Килӗшрӗ вӑл. Шуршӑл колхозӗ питӗ япӑхланса кайнӑччӗ вӑл вӑхӑтра. 64-мӗш ҫултан пуҫласа 77-мӗш ҫултан 13 ҫул ҫанта ӗҫлесе вӑл пӗтӗм колхозне ял халӑхне чапа кӑларчӗ. Апла пулсассӑн Зайцевӑн кун-ҫулӗпе пултарулӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекесем е урӑх мӗн те пулин япала пур-и пирӗн Чӑвашра? Кам та пулсан ӗҫленӗ-и вӑл ӗҫпе? Ятарласа паян унӑн ӗҫ-хӗлне ҫултан ҫул йӗрлесе пырса ҫырнӑ кӗнеке, пысӑк кӗнеке ҫук. А вот очерксем Чи малтанхи очерк пулчӗ вӑл литературный газетӑн журналисчӗ килсе унӑн мӗн ҫамрӑкран мӗнле ӳссе, мӗнле вӑл вӑрҫа утса тухса колхоза ура ҫине тӑратнӑ ҫинчен ҫырса кӑтартни чи малтан очерк тухрӗ. 2012 ҫулта тухрӗ «Работники сельского хаҫатлӑ» ятлӑ кӗнеке. Ӑна Федоров Николай Васильевич пуҫарӑвӗпе кӑларчӗҫ чӑваш халӑхӗн чи чаплӑ ҫыннисем ҫинчен. Вӑл кӗнекере 32 пирӗн чӑваш халӑхӗн, чӑваш ял хуҫалӑхӗн паттӑрӗсем. Вӗсен хушшинче Василий Васильевич Зайцев ҫинчен очерк ҫырчӗ Александр Иванович Кузнецов, ял хуҫалӑх сельхозакадемин ректорӗ. Халь ҫак очерксене пӗрлештерсе, пухса пӗр-пӗр кӗнеке кӑларас шухӑш ҫук-и сирӗн пӗрлешӗвӗн? Победа колхоз ертӳҫине Головин Николай Александрович ӑна ыйтма пулать. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ӗҫлет паян. Паянхи ертӳҫӗсен хушшинче вӑл татах Зайцев пекех хӑй тӑрӑхне чапа кӑларать. Апла пулсан ӑна сӗнетпӗр ҫак ӗҫе тума ҫапла-и? Вӑл итлет пуль пире, курать пуль-ха. Шанас килет ҫамрӑксем ваттисен ятне манса кайма памасть пуль тесе. Тавах сире, Василий Яковлевич, паян пирӗн студие килме кӑмӑл тунӑшӑн. Малашне те сире хӑвӑр ӗҫе кал-кал пурнӑҫласа пымашкӑн ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Тавах сире, Алексей, тавах сире, телевидение тӑрӑшса ӗҫлекен ентешсене. Ҫакӑнпа усӑ курса паянхи кун эпӗ пӗтӗм чӑваш халӑхне, чӑваш халӑхӗн ертӳҫисене, ял хуҫалӑхра ӗҫлекен паян тӑрӑшса ӗҫлекен руководительпе специалистсене чун-чӗререн савса саламласа 2022 ҫул ячӗпе сире саламлатӑп. Тавах сире, ҫапла пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывӑ пулӑр.